وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Вай бусалбанех болу толам Делехь бу, Делера бу. «إن تنصروا الله ينصركم». Аша АллахӀ толаве, Дала шу толур ду шуна. Аша АллахӀ бохург де, тӀаккха толур ду шу, боху АллахӀа. «وإن تنصروا الله فلا غالب لكم». АллахӀ аша толой, Цо бохург аша дой, шу эшна ца хьа вац. Ӏабдуллах ибн Равахьас муха аьлла, уьш бахийтина хилла Муъта олуш гӀазоте. 3000 бийца хилла уьш, царна дуьхьал ваьлла мостагӀа 100 000 хилла. Цхьацца долу риваяташкахь 150 хилла аьлла ду эзар, 200 хилла аьлла ду, доцца аьлча дукха хилла уьш. ТӀаккха нах цхьаццаберш, асхьабаш, хӀун аьлла, вай цӀа даха деза аьлла, оккхул дукха вайга аьлла дацара, мостагӀа дукха хир ву аьлла. Цхьаццаболчара аьлла, вай халифега кехат язо деза, цо де аьлларг дийр ду вай. Цхьаццаболчара аьлла, вай кехат язйина, вайна тӀе эскар даийта эр ду вай, эскар даийтахь тӀом бийр бу вай, ца даийтахь юхур ду аьлла. Ӏабдуллах ибн Равахьа, радияллаху Ӏанху, цо аьлла: «يا قوم، إنما تفرون مما خرجتم من أجله», аьлла. ХӀей нах, шу шахӀадат дуьхьа арадевлла дарий? Делан новкъа дӀакхалла лууш арадевлла дарий шу? Дара. ХӀинца шахӀадатех уьттуш ма го шена шу, аьлла цо. Вай дӀакхалла арадевлла ма ду. «لا نقاتل بعدد ولا بعدة». Вай цаьрца тӀом беш ма дац дукха долу терахь царний, я дукха вай герз дан царний. «وإنما نقاتلهم بهذا الدين». Вай цаьрца тӀом муха беш бу? Вай цаьрца беш ма бац тӀом хӀара динца бен. Вай дин ду вай, вай дин царна тӀом беш ду вай цаьрца. Вай дин ду вай толур, дин дуьхьа беш бу вай. Вай хуьлуш болу толам ша берг вай дин бахьана долуш бу, аьлла цо. ТӀаккха цара вай ма-хаъара цигахь чӀогӀа тӀом бина, ша дӀакъаьллина Ӏабдуллах ибн Равахьа. Цундела буйнахь долчун царний тӀетовжуш цӀалиг цӀа хилла бац, тӀоме хир бац. Хьунайнехь хӀун хилла? «لم نغلب من قلة», аьлла, цо тахана кӀезиг ду аьлла эшна дац хьуна цара аьлла асхьабаш. ТӀаккха хӀун аьлла, даг чу кхерам беана мостагӀаша уьттуш хилла уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша витина. Бадрехь пайхамар асхьабаш кӀезиг хилчахь, герз кӀезиг хилчахь, терахьца кхер кӀезиг хилчахь, уьш царал кхер тӀемало кӀезиг болушехь. Амма шайгахь дерг дуй, шайгахь дерг долчунца бахьана лерина, АллахӀна тӀетовжина уьш, АллахӀа толам белла. Иштта хуьлуш бу толам. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен къамца оцу ФирӀавнах ведда воьдуш хилла иза, АллахӀа буьйсанна дӀагӀо аьлла цунна, амра а дина. ДӀавоьдуш волуш, буьйсанна арабевлла болуш, ФирӀавнан хаа хиъна, ФирӀавн шен эскарца тӀаьхьаваьлла хиллера царна, хӀорш гӀаш хиллера, хӀорш боьлхуш болу хӀордан тӀе. Дала шен дӀагӀо аьлча дӀавахана иза. ХӀордан тӀе кхаьчна иза. Хьалха боккха хӀорд хилла, тӀехьа ФирӀавн хилла, вогӀуш шен эскарца. Цунна Муса пайхамар къоман юкъерчара аьллачу хенахь, «إنا لمدركون», аьлча, хӀинца-м баккъалла тӀекхуьур бу-кх уьш вайна. Аьлла-кх шайн хьагуш долчунца аьлла-кх цара, оккхул говр эскар хьадогӀуш долу, гӀаш долу, вай хьалха хӀорд бу, вай мича гӀур ду хӀинца аьлла. Мусас аьлла. Мусас аьлла: «كلا إن معي ربي سيهدين», аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла. Соьца сан Дела ву, سيهدين, цо вайна некъ лур бу, некъ гойтур бу аьлла. Муса пайхамарга Ӏаса хилла шуна. Муса пайхамаргахь куьг хилла четар долуш. И Ӏасо Муса пайхамар масийттаза пайда беана хилла ФирӀавн волчу сохьа, и АллахӀ Ӏаса кхосса аьлча, цунна йоккха текхарг хилла. ФирӀавнца баьхкина болу бозбунчалла лелош болу сахьарш, цернаш цо дӀа а юуш, йоккха хилла аьлла догӀу цхьацца меттехь. ФирӀавн кхеравелла ведда хилла аьлла догӀу цигахь. Йоккха Ӏаса хилла-кх цо масийтта меттехь, цо пайда беана хилла-кх аса Ӏасано Муса пайхамарна. Масийтта меттехь. Амма цо ца аьлла-кх: «إن معي عصا», соьгахь сан Ӏаса ю. Аса къехь де дийр ду царна. Аса хӀинца кхунах охьатоссана, ва церан говраш кхерийна къехь де дийр ду ша, ца аьлла цо. Шен Ӏаса тӀе ца тевжина и. Карахь долу хӀума дуй, материально долу хӀума тӀе ца тевжина иза, боху Ӏеламнаха. Хьанна тӀе тевжина иза? АллахӀа тӀе тевжина иза. «إن معي ربي», аьлла цо, соьца сан Дела ву аьлла. Соьгахь Ӏаса ю ца аьлла, соьгахь герз ду ца аьлла, автомат ю ца аьлла, калашников ю ца аьлла, соьгахь фагот ю ца аьлла, соьгахь къехь де атомный бомба ю ца аьлла цо. Хотя цу заманчохь атомный бомба хила йиш йолуш яра иза. Цхьаболчара моьтту шегахь дуккха герзаш хилча, ва шегахь къехь де хилча, ша чӀогӀа вац. «إن معي ربي», соьца сан Дела ву аьлла-кх цо. «سيهدين». цо нисвийр ву ша. Вай нисдийр ду цо, некъ гойтур бу цо аьлла. Цундела хьо чӀогӀа маца ву? Хьоьца Дела хилча. Хьоьца Дела маца хуьлу? Ахь цо бохург дича. Цундела бусалба нахана хуьлуш болу эшамаш ша дерг а, ша бен керста нахана бехк била оьшуш бац, вай шайна мел беза бехк. Вайн бусалба нах латташ тӀехь шариӀат лаьтташ ца хилар, вай хила мел беза бехк. Вай хӀун дина хӀораммо? Делан дош хилийта. Вай латташ тӀехь Делан дош хилийта хӀун дина бусалба нах? ШариӀат дӀахӀотто хӀун деш ду бусалба нах? ХӀораммо шен-шен бехк била беза. Ӏелам нахана бехк била цхьаболчара, цхьаболчара Делан юкъахь герз деш болчара бехк била, цхьаболчара кхечарна бехк била. ХӀей, хьайн била беза бехк. Вай бу бе хӀораммо, ас хӀун дина Делан дуьхьа? АллахӀ хӀинца велча хьо, хьо хетча, хӀун дира ахь сан дин дуьхьа аьлча, хетча хӀун дийр ду ахь? Цхьаболу нах хуьлу дин дуьнен оьгӀазло, ша верг дӀаваьлла стаг ву, ша верг вохкавелла ву, ша верг къехь де ду бохуш, массо а список, эй, собар де, ахь хӀун дина? Нахана ма ле. Хьайна ле. Ахь хӀун дина хьажа оха динан? ТӀаккха нахана ле, юьхь хир яц нахана ле.